Þá skoðum við sporbaug sem er eitt af keilusniðunum og þetta er stílgreining 2-3, almenn jafna fyrir sporbaug sem hefur megin ása samsíða hnita ásunum er eftirfarandi x-x0 í öðru á móti a í öðru plus y-y0 í öðru á móti b í öðru og þessi summa verður að vera 1. Punkturinn x0,c0 sem við köllum c er miðja sporbaugsins. Nú lengdir megin ásana sem að liggja í gegnum punktin x0,i0 uppfylla þessar tölugildisójöfnur. Nú sá megin ásana sem er lengri kallast langás og sá sem er styttri kallast skammás. Hringur er sértilvikið þegar þessir ásar eru jafnlangir. Skulum skoða þetta eins og mynd. Nú, við höfum þetta fyrir augunum. Hér er almenn jafna sporbaugs og svo er gefið að lengdir ásanna uppfylla þessar tölugildisójöfnur. Og við skulum því skrá þetta hér, þá á x-ásinn. Og þá höfum við einhverja miðju x0 og þetta þýðir öll x sem er í fjarlæðinni a frá x0. Nú við fáum þá x0 plus a, það væri með, og svo x0 mínus a. Þannig að alla tölur hér á milli koma aldrei álita. Og svo þessi hérna jafna, þá höfum við miðju, y0, og hún þýðir, þetta er mengi allara punkta, lausnabilið sem sagt hér, ef ætlum við að leysa þetta sem ójöfnu, varði þá mengi allara punkta sem eru fjarlæðinni b frá i0. Þannig við förum, núna b niður, sem að þetta sé þá y0 mínus b og svo y0 plus b. Og hér er punkturinn x0,i0. Og akkurat þegar y0 er sama y0, þá fáum við alla þessa lengd. Og svo akkurat þegar x-ið er x0, þá fáum við alla þessa lengd. Og eins og myndin er teiknuð, þá verður þetta skammásinn. Og svo kemur skilyrðið að x-x0 í öðru á móti a í öðru plus y-y0 í öðru á móti b í öðru, þessi summa hérna þarf að vera 1. Þannig að við setjum inn einhverja tölu hér, aðra heldur en x0, þá hefur hún ákveðið framlag, þannig y-y þarf að vera nær i0, nær i0 til þess að summan verði 1 heldur en akkurat þegar x-ið var x0. Nú ef að maður gerði sér það til dundus að setja inn alla punkta sem að fylla þetta skilyrði, að fá við mitt, að það verði nú viljan fyrir verkið, að fá við svona hring sem er aðeins búið að toga svo ný skekkja. Og þetta hérna er þá b, eins og myndin tegnaður út af skammásinn, og þetta er a. Svona drögum við upp sporbauga. Og þá skulum við líta á dæmi 2.9 fyrir lestrarnótum. Og hvaða keilusniði lýsir jafnan 2x í öðru plus 3 í öðru plus i mínus 11 12 0. Og til þess að sjá það strax út, þá berum við þessa jöfnu saman við hinn almenni jöfnu fyrir keilusnið. Sjáum hérna að a er 2, b er 3
rangt. B er 0. Og C er 3. Nú, svo reiknum við út aðgreinin. Hann er B í öðru mínus 4 AC. Hann er þá 0 í öðru mínus jákvæð tala. Og við sjáum það bara beint að þetta minni 0. Svo lesa við höfum keilusnið sporbaugur samkvæmt setningunni. En nú viljum við geta sett þetta fram á þessu formi hér. Og þá þurfum við aftur að nota ferningsreglu summu eða ferningsreglu mismunar eftir því hvort við á. Svo leiðis að við skulum einbeita okkur fyrst bara að þessum hjartalið. Og byrjum á því að skrifa hann upp. Því við leið og við höfum fyllt út í ferningin hérna, þá er eftir leikur nöðvöldur. Einbeitum okkur fyrst að þessum og við höfum þá að 3 upsilon í öru plus upsilon. Við þurfum að hafa forustu stuðulinn 1 hér. Þannig að við losum okkur við þristin. Við höfum þá upsilon í öru plus þriðungurinn af í. Svona. Og við margfaldum afturinn í svigan strax í huganum, þá sjáum við að þetta er rétt gert. Og það er þetta hérna sem við einbeitum okkur að. Nú, þristurinn býður hérna bara á þetta. Svo leiðis að við reiknum upsilon í öðru plus 1 þriði í og svo vantar okkur hér. Helmingin af stöðlinum við í. Nú, helmingurinn af einum við þriðja er 1 sjötti. Er það ekki? 1 þriði deilt með tveimur, helmingurinn, er bara 1 á móti 3 sinnum 2 eða 1 sjötti. Svo lesa við bætum þá einum sjötta við og samkvæmt reglunni þá að setja hann í annað veldi. En það sem við höfum hér er bara að stæða, það er engin jafna. Þannig við getum ekkit bætt einu en einu við, við þurfum láta að jafna með ekki gilda allan tíman. Þannig við draugum þessa tölu aftur frá. Og nú beitum við bara veldareglum. 1 í öðru er 1 og 6 í öðru er 36. Og erum komin hingað. Og nú þá vitum við að við getum þáttað þessa þrjáliði samkvæmt fettisreglu summu. Við fáum upsilon plus 1 sjötti í öruveldi mínus 1 á móti 36. Kannski er alveg jafn gott að skrifa það á þessu formi hér. Svona. Og þá margföldum við inn í svegan aftur. Og þá við skulum hafa þetta breytnum bara 36. Nú þreföldum við fyrirliðin. Fáum þrisvar sinnum upsilon plus 1 sjötti í öðru. Og svo við þreföldum hérna þennan. Þá fáum við 3 á móti 36. Og 3 á móti 36 er eins og 1 á móti 12. Nú, þá höfum við það. Í staðin fyrir 3 í öðru plus upsilon getum við þá sett þetta hérna fram. Og tökum reyndar
eitt skref inn til þess að sjá hvað bíðið er í formúlunni og við vitum sem sagt að þrýr er eins og einn á móti einum þriðja. Sem sagt að margvalda með þremur er sama að deila með einu þriðja. Þess að við skrifum þetta svona Upsilon plus 1/7 í öðru deilt með einum þriðja og mínus 1/12 og ég ætla að taka þetta hérna frá svo að sjáist nú allt og setjum bara punkt hér nú þá fæst að þessi jafna sem hér gefin að 2x í öðru plus 3 upsilon í öðru plus i mínus 11/12 jafnt og 0 að hana má alveg skrifa það eru 2x í öðru áfram 2x í öðru og þetta voru búin að einfalda yfir þetta hérna form við skráum þá þetta allt saman hér fáum þá plus upsilon plus 1/7 allt í öðru á móti 1/3 mínus 1/12 og svo hérna fyrir mínus 11/12 og ef við skrifum nú ekki 2 hér heldur deilum við með hálfum 2 er sama og 1 deilt með hálfum að margfalda með 2 er sama og deila með hálfum og þetta er jafnt á 0 þá sjáum við og við tökum jafnvel eitt skref enn að og við skrifum þetta svona x í öðru á móti á rótin af 2 í öðru plus upsilon plus 1/7 allt í öðru og svo hérna drögum rótin af 1 að fá um 1 rótin af 3 og fáum þá rótin af 3 og færum þetta hér yfir, þetta er mínus 1/12 mínus 11/12 það vill svo til að það er nákvæmlega 1 svoleiðis að hún er á þægilegu formi þá sjáum við nákvæmlega hvernig sporbaugur lítur út við sjáum að þetta er langásinn því að rótin af hálfum er stærri tala heldur en rótin af 1/3 og nú sést þetta er jafna sporbaugs eins og aðgreinirinn gaf til kynna sporbaugs með miðju í segjum C þetta er þá eins og x mínus 0 0, hvað gerir þetta að 0 það er mínus 1/7 hún hefur langás hefur sem bara komma langás hann er a jafnt og rótin af hálfum og skammás það er b sem er
einn á móti þremur rót. Við getum skrifað það svona eða svona, sami hluturinn. Og þá getum við teiknað. Þannig á ekki og gebru.